Gareth Owens ydw I, dirprwy bennaeth Ysgol Pob Oed Caer Elen. Fel arweinydd dysgu proffesiynol yn yr ysgol, rwyf wedi cydweithio'n agos gyda chwmni portal ers sawl blwyddyn, mwyn cynnig y cwrs arweinyddiaeth a rheolaeth. Erbyn hyn, mae nifer o staff yr ysgol wedi cwblhau'r cymwyster, gan gynnwys athrawon cynradd ac uwchradd, arweinwyr a staff atodol. Yn sicr, mae'r aelodau o staff sydd wedi cwblhau'r cymwyster yn elwa ohono. Mae'r cymwyster yn rhoi'r cyfle iddynt i ddatblygu sgiliau allweddol pwysig megis hunan arfarnu a chreu cynlluniau gwella, ynghyd â chwblhau gwaith ymchwil. Mae hyn yn arfer mwyn sicrhau bod yr ysgol yn gweithredu fel sefydliad sy'n dysgu. Yn yr un modd, mae'r aelodau o staff sydd ynglwm â'r cymwyster wedi elwa o gydweithio gyda mentoriaid profiadol ac effeithiol tu hwnt. Fel ysgol, mae'r cwrs yn fuddiol o safbwynt adnabod a datblygu arweinwyr y dyfodol sydd yn cyd-fynd gyda gweledigaeth y Llywodraeth a chenhadaeth ein cenedl. Heb os nac oni bai, buaswn yn annog ysgolion a sefydliadau eraill i fanteisio ar y cyfleoedd gwych i gydweithio gyda chwmni portal. Mae fy mhrofiad i o weithio gyda'r portal ac o'r cymwyster yn gadarnhaol iawn.